Shalom. Shalom. Horasma di Amang, Inang, Namangi Huton, Parmingguon, di Gareja, Manang di Inganatabe, Parhalado HKBP Kebayoran Baru, Pasahaton, selamat hari Minggu. Andorang sota mulai Parmigota, Jumoloma, Hujahahon, protokol kesehatan ibadah. Protokol kesehatan ibadah. 1. Jemaat harus dalam keadaan sehat. Menyiapkan masker dari rumah, sudah mendaftar. 2. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah tetap memakai masker atau tidak boleh dilepas. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. 5. Selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan haretaon dan agar langsung meninggalkan area gereja atau langsung pulang. 6. Setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. 7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban atau keheningan ibadah. Alana yang mulai utama Parminggota, Jumoloma Hitamar Tangyang di Bagasan Rohatabe. Amin. Marinde Mahita Sian buku ende nomor 224 ayat sada dohot ayat 2. Tataphamio na pumuliso ay nanang pujion nami dengan ibasam di hami. Tataphamio na pumuliso. Terima hita jongjong. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumopa langit dohot tanaon. Amen. Isedo na jadi nakok tu dolok ni Jahoba, jala isedo na jadi jongjong di hajonjongan habadianai, halak partangan na lidang, dohot na ias roha. Haleluya. Haleluya, haleluya,
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanami saleleng nilelengna. Asi ni rohamdo na mangaramoti hami sian nasa laon rasi rasan waeng. Jala asi ni rohamdo na mangalehon barita nauli gabe hangoluan nami. Sai asi maroham, sai buhai marohanami, jala leon tondimna badiai, asa huatu sihami, sude panogu-nogum, dohot pambayananmu dabalgai. Payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame, jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Marende hitasian buku ende nomor 362 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu ta sadarion ima sian Yesaya 40 ayat 10. Unang ho mabiar ai audo donganmu, unang bihatan ho ai audo debatam. Au margogoin ho huhut mangorupi ho, huhut maniopi ho, marhite-hite siamuni hati goraku. Songonima sahatna rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 174 ayat 3 dohot ayat 4. Mahita jongjong. Doa
tatopoti ma dosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami dan ibadua gijang hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon mar hite-hite anak aholongan ni roham. Sai asi maroham dihami akan mangharsakon dosa nami. Sai sahapi ma tubagasan rohanami hasesaani dosa nami. Leon ma tuhami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha porsiaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean namangolu jalan abadia mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringotu hasesani dosata. Mucat pe akadolok jalahu butal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku naso tupa mucat sianho. Jala pada ni hadameoku naso tupa humordit ninna jahoba si asiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahamu. Marende hitasian buku ende nomor 455 ayat sada. Tunari kota boa hona bina ni Yesusi akado sani rohaku tung diburi Yesusi di nama Tuhan Yesus audohi nokop lai ala audo mate Yesus audiburi Yesus Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Daniel onom mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 15 itajahama marsikat sorin dungi sahat maharajoni tusi Darius halak madai uju marumur ibana onom 22 tahun dungi di halomohon rohani si Darius ma pabakiton 120 induk paretahon harajaoni akan nasinagihonna di sandok harajaoni
Di pabakit huhut tolu halak situana si Daniel masada, asa mardabu-dabu akka iduki tunasida, asa unang rajai marharugian. Alai ditindi si Daniel mah akka situa dohot akka induki maroha ai tondi na sumurung do di bagasan ibana. Jadi disakap rohani rajai mah pabakiton ibana baen palumeon ni sadok harajaon nai. Jadi maulului si dirma akka situa dohot akka iduki dopak si Daniel taringot tu panggonggomina. Alai dang adong sidir jupang nasida manang hajahaton nanggo sada ai haposan do ibana dang adong jupang salah manang hajahaton nanggo sada di ibana. Dungi ninna akka bawai ma dak tagamon adong dapot kita sindir nanggo sada dopak si Danielon molo sojupak kita marite siap pati ni debatana paddapot ibana. Dungi dirongom aka iduk rap dohot akka situai ma rajai akka didok nasida ma tu ibana songonon. Saya mangolu maho ale Raja Darius rodi saleling-lelengna. Nunga martup-tup salut aka iduk ni harajau ni aka pangarajai do situa aka panuturi dot partogi asa dibayan rajai sada patik. Jala ditik-tikon ora-ora paboa naso jadi manang ise di bagasan 30 arion mangido manang aha nang tu debata dia nang tu jolma daholan tuho ale raja nami ikon tipal honoton ibana tu godung parbiatan. Dibaheni ale raja nami ikop pahotommu ora-orai jala bahenommu sada surat naso tarpauba hobar tu uhum ni halak madai dot Persia naso jadi ubaon dungi didokor Raja Darius ma sahapon surat patik dot ora-orai. Ia si Daniel dung di BG naung tar surat si songoni nakok ma ibana tu bagasan jabuna alai adong do jandela akan natalak tukan Jerusalem di bagasan bilutna pargijang. Jadi tolu hali dinasadari ibana mangalopit ulu nitotna lao martangiang dohot mandok mauliate tu debatana sadok songon nasomal binahenna nasai laon. Jadi dirongom akka bawai ma bagasi tongon didapot nasida si Daniel martangiang dohot marsomba di joloni di batana. Dungi Roma nasida jumonok jala makatai di jolo ni rajai taringot tu surat ora-orai akan ninnama ale raja nami dan dunga pola tar surat sada surat ora-ora di bayanho paboa manang ise na martangiang di bagasan na 30 arion tu manang ise debata manang jolma dukoni tuho ale raja nami ikon dabuhonoton ibana tu godung parbabiatan. Jadi ninna raja ima mangalusi hotdo hatai hobar tu uhum ni halak madai dohot parsi naso jadi ubaon. Dungi ninna nasida ma mangalusi rajai ia si Daniel sahalak sian halak Yahudi akan atarbuangi dak perduli ibana nang midaho ale raja nami nang mida surat ora-ora na tinik kommi saitong tulu-tulu hali dinasadari ibana martangiang. Jadi dung di BG rajai hatai marsak situtu marohana mutu marohana mamikiri taringot tu si Daniel naing paluaon na ibana polaro dihasusudut ni mata niari ibana mamikiri akal naing paluahon ibana nian. Ima sahatna
Martua doakan atu mangihon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 240 sia ayat onom laos jonjong mahita. Alani say John ma gorni tuhata naginani nebata parsiga tumata melem do pakho pinggol ni Yesusmu mangoloy sa kapu. Taha tidakon ma haporsyotai songon nahida tidakon ni dongata sapo haporsyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsya di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tidubuhon ni si Maria nagabe-gabian siat todi parbadia andorang soabubuan ido tuhata natu maon na bernit di pangumuan ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru ding ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pamamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mongolu dohot namate. Au porsya ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu tabege mah tikting di huriata di bagasan mingguon. Tikting di Huriata Minggu tanggal 8 November 2020. Parjolo Minggu pa 22 hon dung Trinitatis saderion ima Minggu pa 22 hon dung Trinitatis dohot topik parsidohoton ni halak Kristen di politik padua hon tikting naing marbagas tikting parjolo naing majalu pasu-pasu parbagas emma Romario Ganda Sinaga anak Niamata Alet Arto Roma Sinaga tubuh Ninata Yani Lili Boru Silalahi na beralamat di Jalan Pondok Benda Blok M Sada nomor 6 Pamulang Huriah KBP Pamulang Resort Ciputat Dot Oroana Rini Boru Tampu Bolon Boru Niamata Asman Tampu Bolon Tubuni Inata Romian Boru Sinaga na beralamat di Jalan Samudra nomor 24 Cipulir Kebayoran Lama Huriah HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Pamamsu-masuon di hari Sabtu tanggal 21 November 2020 pukul 10 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Padua honeng majal pasu-pasu parbagas ma Nasya Nauli Cesarea Boru Sihombing. Boru Niamata Luhut Sihombing Nahinan. Tubuh Ninata Elaine S. Carlina Boru Panggabean. Nah beralamat di Jalan Kebagusan Sada nomor 100 Sada Pasar Minggu Jakarta Selatan Huriah HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Dot Oroana Joki Maraldo Jairus Simanjuntak anak Niamata Joni Meikam Simanjuntak tubuh Ninata Minardo Agustina Boru Tampu Bolon na beralamat di Jalan Tebet Timur Tolu nomor 20 Jakarta Selatan Huriah HKBP Tebet Resort Tebet. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 20 November pukul 22 pukul siawib
di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Patulohon naing majalo pasu-pasu perbagasom ma Jonathan Apul Panggabean, anak niamata maringan tua Panggabean, tubuh ninata Amelia Boru Tambunan, na beralamat di Jalan Kepodang Raya, Blok K4, nomor 20 Sia, Sektor 2 Bintaro Jaya, Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Dohot Oroana Janela Gabriel Budiman, Boruni Amata Josi Budiman, Tubudi Nata Luis Dewi Masberata. Nah, beralamat di Jalan Villa de Lima Raya, Blok Katolu, Lebak Bulus, Jakarta Selatan, Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 20 November 2020 pukul 10 Pak WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Saya di pasu-pasu tuhata masaka parbagaso ninasida. Patulohon ruas namoding. Nah, di hari Kamis tanggal 5 November 2020 nasalpu nungamang rujung ngolu Kemal Satria Utama Hasoloan Lumban Tobing, nama umur 54 tahun 10 bulan, beralamat di Jalan Jembatan Selatan nomor 4 Blok Asada Jakarta Selatan, Sian Sektor Saroha. Nung ngatu udian hari Jumat tanggal 6 November 2020 di TPU Tanah Kusir. Tatangya koma satu mubibul tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Papaton ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 8 November 2020 tajalo dogabe ruas tanai baru ima Rini Boru Tampu Bolon pindah sian Gereja Bethel Indonesia si pitu-pitu Pari Sabungan nama ringanan di Jalan Samudra nomor 24 Cipulir Kebayoran Lama Jakarta Selatan. 2. Yose Rizal Ezra Sitorus pindah sian Gereja Bethel Indonesia Family Life Center Taman Meruya. Maringanan di Taman Meruya Ilir Blok C4 nomor 15 Meruya Utara Kembangan Jakarta Barat sian Sektor Godung. Sude Parhalado dohot ruas ni HKBP Kebayoran Baru Pasaton. Selamat datang tunasida jala makirim asa gabe ruas nama ngulu nasida jala parsidohot di akka ulaon nadong di huriat tahun. Palimahon kebaktian sektor. Pertama, hari Senin tanggal 9 November 2020 pukul 10.30 WIB Patupa do pertanian sektor Saroha. Nah, di Patupa di Serbaguna A dohot marhite Zoom laos di padomu ma dohot acara pangapulion tu keluarga. Pertama, keluarga Januar Sibarani Erina Boru Panjaitan, Sialanang Jumulo Moding Inang Meltrin Panjaitan Boru Lumban Tobing. Kedua, keluarga Rudi Marbun, Ricardo Marbun dan Riris Boru Marbun, Sialanang Jumulo Moding Inang Telma Marbun Boru Marpaung. Ketiga, keluarga Situa Paingan Siahan Boru Silalahi, Sialanong Jumulo Moding Natora Seni Amang Situa Paingan Siahan. Pinangido Haradeon ni Parhalado do ruas ni Sektor Saroha Asama Dohotisa. Kedua, hari Selasa tanggal 10 November 2020 pukul 10 WIB Patubaon Huriata do Partangiangan Sektor Satahi Marianganan di Serbaguna A dohot marhite Zoom. Nah, ni hasuhuton ni keluarga Situa Hotma Tiopan Silitonga Inang Diana Boru Hutapea. Pinangido tusude Parhalado do ruas ni Sektor Satahi madohoti pertangiangani. Hari Selasa tanggal 10 November 2020 pukul 10 siawib Patupaon ni Huriata do pertangian Sektor Sauduran Imam Harite Zoom dohot YouTube. Pinangido tusude Parhalado do ruas ni Sektor Sauduran asa madohoti pertangiangani. Keempat, hari Rabu tanggal 11 November 2020 pukul 10 siawib Patupaon ni Huriata do pertangian Sektor Sion Imam Harite Zoom. Pinangido tusude Parhalado do ruas Sektor Sion asa madohoti pertangiangani. Kelima, hari Jumat tanggal 10 November 2020 pukul 10 siawib
patupau ni huriata do partangyangan sektor marsada Ima Marhite Zoom nah hina suhuton ni keluarga Arnold Siagian boru tiapea pinagido tu sude ruas sektor marsada asama dohoti partangyangan ini panopon seksi remaja pertama Maulia tema dituata denggando mardalan witok remaja na pa 20 onopon Marhite Zoom di hari Minggu Nasalpu tanggal 1 November 2020 torob ni nama dohoti onop 5 hala 50 hala remaja dot pitu hala pembina. Kedua di Minggu Sadarion tanggal 8 November 2020 dung sipul parmingguan pukul 8 manang pukul 10 di Patupado Witok pa 20 pituhon dohot tema Talking What Make Your Heart Happy songonon ma parturena kelas pitu SMP mamuka sian pukul 10 sada 25 wib niuluhon ni Kak Hertina dohot Kak Intan kelas 8 SMP mamuka sian pukul 10 tolu wib niuluhon ni Kak Evelyn dohot Kak Rita kelas ia SMP mamuka sian pukul 15 wib niuluhon ni Bang Calvin Simorakir dohot Kak Berlian Nainggolan kelas 10 SMA mamuka sian pukul 15 wib niuluhon di Bang Nixon dohot Kak Sofia kelas 10 sada 12 SMA mamuka sian pukul 10 pitu wib niuluhon ni Kak Sofia dohot Kak Intan pinangido ma pangurupion ni Akka Natoras lao mangirpasi Akka yana kota di horong remaja manang bajar-bajar asa bandohoti witok on horong remaja naing patupaon kesaksian puji-pujian secara virtual mardo mutusi Pidamingido tu akar remaja asa pasautan video rekaman paling lambat tanggal 8 November 2020. Papituhon sermon inahana hari Selasa tanggal 10 November 2020 pukul 10 tolu wib di Patupa 2 sermon inahana Imam Marhite Zoom. Pinangido tu sudue ruas inahana HKBP Kebayoran Baru asa madohoti sermon. Pawaluhon, survei pelayanan ibadah online HKBP Kebayoran Baru tahun 2020. Ditiki Pademion, nunga di Patupa HKBP Kebayoran Baru, parmingguan mamuka sian konsep pre-recorded, satu konsep live streaming, sahatu tikyon. Siala naung mertaba-taba bilangan ni ruas nama dohotisa Imam Marhite YouTube, di Patupa tim ibadah online HKBP Kebayoran Baru ma survei lao maboto satu dia kualitas ni pakobasion do tingkat kepuasan ni ruas tu konsep live streaming on pinangido ma tu ruas asa boy pasi dohot mangisi survei dohot mangaleon masukan asa boy lam tu denggan na pakobasion Marhite live streaming on taisi ma di link bit.ly/survei HKBP. Pasiahon seminar kesehatan. Di hari Sabtu 14 November 2020 pukul 10 sadawib sampai dengan selesai seksi pendidikan dohot kesehatan huriata Patupaon sharing session COVID. Sian narasumber Dr. Eko PSPP Dokter Bagian Paru Rumah Sakit Dr. Suyoto Bintaro Jakarta Selatan do testimoni sian ruas HKBP Kebayoran Baru nahea menghadapi COVID-10 sia. Seksi pendidikan do kesehatan seminar papunguhon sukun-sukun sian ruas nalau menghadapi COVID-10 siaon. Pinangido asa setiap sektor pasahaton maksimal 10 sukun-sukun asa dirapukon jala dialusi narasumber sukun-sukuni boi ma di pasahat Marhite WA 0812 sia 438 133 manang tu email renova.tambunan@gmail.com jala di baem ma goar do sektor nabe
Makirim hami di partisipasita sian ruas ni huriata ganub. Pasapuluhon varian Natal 2020 dan tahun baru sada Januari 2021 boy mata jaha di warta cetak. Pasapuluh sadahon selamat ulang tahun. Para halado do ruas ni huriata pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh. Dot selamat ulang tahun parbagason ma tu sude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal walu sahatu tanggal 14 November 2020. Saitu hatama nama masu-masu. Molo tungadong ruas ni huriata na sotar surat do pegoar na ditikting nang ulang tahun ni di Papua ma tu ganup situa di sektor manang tu sekretariat. Pas 10 hon aka tikting naso ni jaha hobar tu tikting cetak saderion dengan mata jaha. Songoni masa hatikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingok be manang yakoni tujolo ni tuata. Sian buku ende nomor 730 sada ayat sada dohot ayat 2 uhut pasahatot peleata. Pasu-pasu mahami ali Jehovah lau manjakon hatami ai hatami do hata hangulua do hatuaon odi ho kami di bagasa todim todi nabadia todi hasitongani marite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hurian lahina holongan itu hata horas madita salukna hata nitu hata ima surat ni si Paulus tu si Timotius songo surat parmahanion na parjolo di bidu 2 ayat sada ro di ayat pitu sada Timotius bidu 2 ayat sada ro di ayat pitu songonon matar surat di si tangi yang humokop saluhut jolma ope oddo si paingotu naing ma ulahonoton parjolo situtu pangidoan partangyangon parpangodianon do hamolaten humokop saluhut halak
humokop akaraja do salu parwaso, asa marsonak-sonang jala so haribo-ribo kita marpangalaho di bagasan sadok hadaulaton do hahormaton. Nadinggan doi jal halongan ni rohani debata si palua hita. Ay dipangi do rohana do naing salu jolma malua jala sahat manada hasitongani. Ay sada do debata jala sada do nang pangulo ni debata do jolma ima jolma Kristus Yesusi. Dilehod do diri na bahit tobu sumokop salhut ima si hati dakono ditiki hadinggananna. Tusi doa di pabakit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari di halasi pelebegu di bagasan hapor seaon do hasitongan tutu do hataki dang margabus audisi ima sahatna hudian nahina holongan itu hata ahamananaing pangidoan ni hatan itu hata borhatan na tuhita marhite tema di bagasan minggu ta ima parsidohoton ni halak Kristen di politik jala di ayat 4 di dok ido nina ayat 3 ido nadinggan jala di halomohon rohani debata si palua hita. Apakah yang Tuhan sukai? Apakah yang baik di mata Tuhan? Apakah yang baik di hati Tuhan? Menurut tema kita hari ini dengan sebuah tema ajakan tanggung jawab orang Kristen di dalam politik. Jemaat yang dikasih oleh Tuhan, huriana hina holongan itu hata memang alani realitas kenyataan di tonga-tonga ni masyarakat manang di tonga-tonga di bangsota gabe boydo tubuh pengidentikan seolah-olah molo dihatai politik itu berbicara hal yang tabu di tengah-tengah gereja. Dan jadi gereja manang halak Kristen maka tai taringo tu politik alaniaha karena politik itu identik dengan rekayasa kenyataan na politik diperpolitikan jok-jok tubuh akan konspirasi tipu muslihat jok-jok tubuh akan sikut menyikut bagaimana orang untuk sampai kepada sebuah kekuasaan dengan cara-cara yang termasuk tidak baik. Pola masa kepembunuhan bukan hanya pembunuhan karakter tetapi bisa juga terjadi pembunuhan korban jiwa manusia. Jalataida do boha pemerintahani mamuka sian pada narobi sahat tu pada naibaru. Bagaimana fungsi, bagaimana pengaruh, bagaimana dampak politik di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Alai mulak majolohita satoki nakadamang dainang saudara-saudaraku asa mulak tu ingananna supaya dia kembali ke tempatnya yang benar. Hubuenet majolo sada hatorangan sian sahalak padita ima pendeta Aayewange. Secara sederhana ditogio kita laho marnida politiki marhite dua pangatusion nang berbeda alai saling berkaitan. Di bahasa Indonesia lagudang do disonakana poso satabi tu akana tua-tua nami na dijabu. Izinkan saya menyampaikannya dalam bahasa Indonesia. Dia katakan demikian secara singkat, ringkas, sederhana, tetapi saya pikir mudah kita mendapatkan esensinya, intinya. Bahwa politik itu yang berasal dari kata Yunani polis, artinya kota atau masyarakat. Yang pertama itu berarti secara sederhana, kemauan bersama untuk membangun dan memelihara masyarakat, memelihara polis, memelihara kota. Kemauan bersama-sama, tidak hanya satu orang, tetapi bersama-sama untuk kemaslahatan bersama, untuk kemaslahatan orang banyak, membangun dan memelihara. Khobar doi tuhatan di debata natar surat di Jeremia 20 ayat itu didok. Kalau ada yang berkenan membuka sembari Alkitabnya supaya tidak ngantuk begitu ya. Rikoti hamu huhut hasonangan nihuta. Ini khotbah kita hari Minggu depan. Rikoti, usahakan
Upayakan hasonangan nihu taha buangan muna nahu baheni jalatang yakok kamuna sida tu Jehovah ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Doakanlah tempatmu bekerja, doakanlah pimpinanmu, doakan temanmu di sebelah mejamu, doakan tetanggamu, upayakan juga. Apalagi noang di masa kopiton. Mulu adong do hita boy mangan tu luar. Satabia kadamang dainang las dorohate, las doroha. Ada muncul semangat kita, keberanian kita untuk tidak setakut dulu lagi waktu baru-baru Covid ini terjadi. Tetapi mungkin perlu juga kita berhati-hati atau mengkritisi, mengintrospeksi diri. Ala boha hubereng muaingon adong-adong, tidak banyak. Kalau saya salah menganalisa mohon maaf. Tidak ada kecenderungan orang takut ke gereja sehingga walaupun dibuat kuotanya kira-kira begitu, tetapi ternyata untuk makan di luar bersama anak-anak, mengikuti pesta lalu juga tanpa mengikuti protokoler atau seperti kemarin long weekend ya. Tapi di gereja nggak ada long weekend, tetap aja di sini pelayanan. Begitu berjubel-jubel orang pergi ke tempat wisata, tetapi ke gereja, walaupun dikatakan memang rumah kita sekarang menjadi mimbar, altar Tuhan. Ale sotung gabe morot kerinduata, keinginata, sotung gabe gereja sarang Covid, tetapi di luar orang bisa enjoy. Maka mari kita doakan. Napa dua hodido ibana pabua pangatusion ni politiki ima upaya untuk memperoleh kekuasaan yang digunakan untuk kemaslahatan bersama. Tentu dalam hal ini yang mau dikatakan bukanlah kekuasaan itu sebagai tujuan, tetapi sarana, alat, akomodasi untuk menghasilkan kebaikan bagi masyarakat. Jala ido didok hatan itu hata di rombid dusa puluh tolui. Dalam Roma pasal 13 bahwa pemerintah namar sahala yang berwibawa itu berasal dari Allah. Dan Tuhan Yesus juga mengajarkan berikan kepada negara pemerintah apa yang patut untuk pemerintah dan kepada Tuhan apa yang patut kepada Tuhan. Alani makadamang dainang na tua-tua nami nang kakaula muda, adik-adik kami, saudara-saudara kami seluruhnya. Maka mari kita lihat yang kedua. Kita tidaklah terpisah dan tersirang hadiriota manang huria sian portibion, tetapi dang sarobang hita doho portibion. Kita tidak terpisah. Kita masih di bumi ini, kaki kita masih berjejak, kita masih harus bekerja, kita bangun pagi-pagi untuk mencari kehidupan. Bahkan mungkin begitu banyak saat ini yang bergulat dengan ekonominya atau dengan bisnisnya. Kita masih berpijak di bumi ini. Karena apa? Karena memang Tuhan menempatkan kita di bumi ini. Jala argado di debata portibion. Betapa berharganya bumi ini bagi Allah. Dan kita juga berharga di hadapan Allah. Saudara-saudara semua, apakah saudara masih muda atau sudah ujur, kita ini berharga dan ditempatkan di bumi yang sungguh-sungguh berada dalam karya Allah yang besar. Jala mangula do saat tutikyon debata. Di pagi donak kita. Bukan hanya bernyanyi di sini, bukan hanya menjadi pianis di sini. Tetapi kita menjadi mitra Allah dimanapun kita berada. Dimanapun tempat kita bekerja, di sanalah Tuhan menempatkan kita menjadi mitranya. Di satu sisi di KTP kita tertulis warga Indonesia. Di negara Indonesia yang majemuk. Yang kemajemukan itu bisa menjadi berkat tetapi juga bisa menjadi bencana. Na boy gabe pasu-pasu alelos boy gabe pusa-pusa. Na boy gabe pasu-pasu alelos boy gabe mara. Mari kita lihat kemajemukan agama. Ternyata bagi banyak orang
adalah justru menjadi bencana, kemarahan. Ita do Papua Indonesia adalah negara yang kaya, tetapi ternyata begitu banyak orang yang miskin. Bahkan mungkin jemaat gereja kita masih banyak orang yang tidak bisa menikmati kemajuan. Naso madai dope hamajuan nang nuaing sudah terbentang upaya termasuk ke daerah-daerah pelosok-pelosok, termasuk ke tanah Batak. Bagaimana nanti kita mendoakan para pemimpin yang akan dipilih pada bulan Desember ini. Di beberapa daerah akan dilaksanakan pilkada, supaya benar-benar orang-orang, maaf kalau saya katakan, banyak anak-anak yang sudah di kota atau orang tua yang di kota berlomba-lomba sekarang mengikuti pilkada ke daerah. Tetapi apakah setelah itu mereka juga memikirkan kemaslahatan, ataukah setelah itu mereka memimpin, mereka tetap peduli kemana mereka dulu menyuarakan, meminta suara. Nah ini dia. Na paduahon di Pauli de Batado, jala di Palua de Batado, songo turpuk tahun. Tuhan menyelamatkan semua manusia dan bumi ini. Alanido asaro ibana, didok nakia disidia onom dilehau do dirina humokop saluhut bahet tobus ni portibion, tobus ni hita alanido satta, supaya melalui kehadirannya ekonomi, sosial, politik, ideologi, keamanan, dan lain-lain termasuk budaya tak adopi di bagasan sinodang ni haluau ni. Alanima ahama naik sifatu paota sebagai warga kerajaan Allah dan sekaligus sebagai warga Indonesia, dua kewargaan kita. Sekali lagi saya mohon, saudara-saudaraku yang muda di sini masih banyak ya. Ingat saudara, bukan hanya melihat kepada dunia ini, tetapi juga tertuju kepada kewargaanmu di sorga. Dan juga jangan sebaliknya, kita sibuk hanya berdoa, bersekutu, tetapi tidak bersekutu dengan Tuhan, tetapi tidak bersekutu dengan masyarakat, dengan kehidupan, tidak ikut di dalam pergulatan dunia ini. Karena kewargaan kita ada dua. Ima asadidok marite turpukon, inilah tanggung jawab kita supaya kita menghidupi hidup doa. Ngolu si partangiang. Dan ternyata Bapak Ibu saudara-saudara dikasih oleh Tuhan, loas hita masa tokin manulikit tu dirita. Pabua sasitong na out sura rade hita maparhatopot. Dao gumajang, dao gumogo, dao dumao, naboi tadungdung marhite tangiang daripada melalui perkataan. Ada banyak jauh lebih luas, jauh lebih kuat, jauh lebih besar yang dapat kita jangkau, yang dapat kita raih, yang dapat kita peluk dalam doa kita dibandingkan dengan perkataan kita atau kekuatan kita. Jala tahapur siaido Pabua tung namargogo situtudo tangiang yaka sipar tangiang, doa orang yang benar. Maka marilah semua kita yang mendengar firman ini kembali diingatkan, mari banyak-banyaklah kita berdoa, bahkan lebih banyaklah kita berdoa buat siapa? Yang pertama, tusaluhut halak, kepada semua orang. Sebab apa? Sebab Allah mau semua orang diselamatkan. Kalau Allah mau semua orang diselamatkan, maka sesungguhnya tidak boleh seorang pun dari kita yang tidak menyukai apa yang Tuhan suka. Tuhan mau orang yang Kristen dan yang belum Kristen, orang yang percaya dan yang belum percaya, orang yang baik dan orang yang jahat, pemerintah yang Kristen atau pemerintah yang non-Kristen, itu diselamatkan oleh Tuhan. Jala dilehodo tuganuk halak kemampuan untuk menerima Allah, kemampuan untuk menyambut Allah, kafaks deinina, kemampuan menerima Allah. Mari kita berdoa. Pola sampai opat hata dipakai di dok pangidoan, permohonan dalam bahasa Indonesia.
Napatuduhon toruk ni roha. Tidak ada orang yang meminta tetapi dia marah-marah atau tangannya di atas. Orang Batak mengatakan ditoru do tangan ni namangido. Yang kedua adalah partangyangon. Partangyangon sasitongna martudu-tudu. Imatu alamat ni tangyangi. Siapakah alamat doa kita? Alamat doa kita adalah Bapa di dalam Yesus Kristus. Dan yang ketiga adalah tangyang pangodianon. Kita menjadi perantara. Perantara Pak Jokowi. Perantara isitahe Wakil Presiden ta. Amin Jokowi amin ate. Itu teh kampanye Jokowi amin. Amin Maruf. Itu teh Maruf amin do. Maruf amin. Kita menjadi pendoa untuk Pak Luhut Panjaitan, kita pendoa untuk Ibu Sri Mulyani, kita pendoa untuk semua termasuk pemimpin kita Pak Anies di DKI ini dan lain-lain sebagainya. Kita menjadi perantara mereka kepada Kristus, kepada Allah. Naparpudi didok tangyang ini gobar hodoh madok mauliate. Dalam bahasa aslinya oi karisteo, dari kata karis yang artinya rahmat, asini roha atong molo martangiak kita mangido asini roha, asi roham Tuhan pulihon mabang sonamion, asi roham Tuhan parbisuhima imana paduahon. Bukan hanya semua orang tetapi pemerintah parwaso yang mengambil kebijakan, yang membuat aturan, undang-undang tenaga kerja, undang-undang pendidikan, dan lain sebagainya. Asa marhite ya kadamang dainang. Gabe tubuh ma, gabe jongjong ma. Pemerintah yang benar-benar songon nalidok niturpukon. Mampuan hita tu hasonangan doho tu. Ado tahe di dok nakingan. Hari bori mar sonang-sonang jala so hari boribuan mar pangalaho di bagasa sadok hadaulaton dok hormaton. Kita menjadi seperti Jeremia tadi mengatakan sejahtera. Kita boleh saling menghormati dalam ibadah, mendirikan tempat ibadah, melakukan acara pertemuan toleransi dan lain sebagainya. Kita boleh beribadah. Kita boleh berperilaku sebagaimana yang agama kita kehendaki masing-masing. Alanima nang gabe jojo do nang tuhita saluhutna songon na adong di almanakta pinomat akadamang dainang didok di ari Jumat ganup Jumat adong do di bain sada topik disi tangyang ta ima taringo tu pamareta. Ale marite soso-soso diturpukon. Marilah lebih banyak mendoakan pemimpin kita, pemerintah kita. Baik dari RT, RW, tatangnya kudu RW tatahe. Olah Pak Anies dorate, gubernur, RT, ate amang tiopan, ulang tahun perkawinan musadarion. Kita doakan kah RW kita, RT kita, tetangga kita. Kita doakankah guru-guru di sekolah berulang kali tanpa jemu-jemu kita memohon kasih karunia Tuhan, kita datang dengan kerendahan hati kepada Tuhan. Dan ini menjadikan sama seperti yang kedua. Dakkolan martangyang asa alai asa gabe ngolu namar panidangi. Taida donakingan bohasi Daniel, bagaimana Daniel di tengah-tengah kesulitan saat dia diberikan Tuhan kesempatan untuk bersama-sama dengan raja memberi kebijakan, tetapi ternyata di sana dia harus mendapat tantangan. Alai taida do, laos ibana do madok, molotungpe Tuhan tidak datang untuk menolong seperti yang mereka pikirkan, tetapi kalau dia akan lebih takut kepada Tuhan daripada kepada raja, kepada bahkan nyawanya sendiri. Inilah yang dikatakan oleh Paulus ketika tadi dia katakan aku bangkit menjadi parjamita apostel pangajari di bagasan hapor siau doa sitongan. Mari kita berdoa supaya juga jika anak-anak Tuhan bangkit menjadi pemimpin, dan kita berdoa jika Tuhan berkenan
semakin banyaklah orang-orang yang percaya untuk menjadi pengambil keputusan. Tetapi tentu lebih daripada itu, haruslah mereka orang-orang yang takut, yang lebih takut kepada Tuhan, yang lebih mau menjalankan kehendak Tuhan daripada memikirkan dirinya atau keluarganya atau golongannya sendiri. Sehingga dengan demikian, marilah dengan demikian kita percaya dan berpengharapan kita juga ditemukan Allah. Gabe nadenggan jala halomoani debata mahita. Amin. Martangiang mahita. Ali Jehovah mauliate ma hupasat hami di bagasan asi ni roham di minggu sadarion ditogu-togu hami asa gabe aka anak do boru aka yanakon aka natua-tua aka natoras na mangulu di bagasan ngolu partangyangon manangyakon saluhut halak manangyakon hobar balok nami manangyakon na mangurupi hami di jabu nami manangyakon pamareta nami manangyakon liat portibion manangyakon dada holan akana burju alai akana jukat marroha dada holan akana porsea alai do na so porsea dope jalamolo di luas sohami Tuhan maniop sada tanggung jawab say urupi hami asa mangolu hami di bagasan hati gora do ha porseaon gabe aka panidangi manang mangolu di bagasan panidangion ma ngolu nami dadaholan marhite hata nami ale lumobi Tuhan marhite pabahenan nami alani asidroham tuhonga wa kami saluhut panggonggomi ditonga-tonga ni portibion lumobi ditonga-tonga ni bangso nami ay dang boy ali Tuhan dohono nami sumar pangotak na akapamareta ni portibion tutonga-tonga ni bangso namion nang namasan waing pemilihan di Amerika Serikat. Boy do Tuhan marhite pemimpin nang terpilih di si gabe marpangotaki tungolu nami nadong di Indonesia on. Naksongoni secara khusus di pamareta nami na manggonggomi di bagasan periode on. Gomos upasat hami Tuhan. Odihon nasida tabaya kahabisuhon lumobi rohabiar maradopoko tabay hasadaon dohot keharmonisan asa di bagasan hasadao do keharmonisan ni nasida Tuhan mamereng akadia dope napatut siulaun nasida dada holan presiden nami ale sude matahe Tuhan termasuk aka nabangula di bidang medis nabangula di bidang keamanan dohot di aka bidang-bidang manang lini-lini na asing asa saluhut na marhapatean tulomo ni roham jala manabay aka hasonangan di tonga-tonga ni bangso do negara namion molo tungadong nanaing manegay hasadaon nami nang songoni hamajo ni pembangunan di tonga-tonga ni bangso namion takas do Tuhan dia depan mui gariada molo dang tukpe pamareta nami mandungdungi alay tuk doho Tuhan manegay i atong ali Jehovah di bagasat tordim mangido hami tuho pauli ulima urupi nang pamareta nami nang salu rakyat lau pauli ulihon bangso negara dohot tano nang pinasakmu inganan haujaha do ngolu namion jalahoma Tuhan nang namamasu-masu salu ruas ni huriam diganuk bagas nasida di botoho dali Tuhan panggulmiton nami nang parukilon nami diaka namaol di bagasan ngolu parnguluan ekonomi gariada diaka bisnis do usaha mereka sa Etiopi rohana sida do pikiran unang ganggu rohana di panari honommu do di pangurupiommu nang songoni Tuhan diaka namar sahit manang na mangaluli ka pangubation manang na di bagasan proses pengobatan manang na di bagasan pemulihan gariada diaka naneng melaksanakan tindakan-tindakan alan yaka parsahitoni na so hugwari hami ganup asiroham Tuhan tabay lasli roha di nasida pagada haporsian o pagkirimon nasida lumobi kekebalan tubuh asa boy nang sida nang pet rumah sakit boy nasida Tuhan dao siya naka virus-virus
manang pandemion. Pasu-pasu na keluarga. Toktong hupangi dohami. Pargugoy na sida jala palas rohana le Jehovah. Songoni na aka na naing mga lulipar karejuan nang aka na naing borhat to aka parsikolaan nang kaya na kon namin na marsikola di ganuk bagas. Pargugoy na sida Tuhan. Tuturi rohana sida macay maul don waing proseson. Jala godang kaya na kon namin na mungkin gabi terganggu aka parsiajaran na. Pasu-pasu aka guru, pasu-pasu aka parsikolaan, pasu-pasu aka alat sinyal doh jabu ni aka ruas ni huriam. Asa boy Tuhan dengan marsiajar akaya nakon nami ale lumowi patubu kesungguhan tekad dinasida lahu mengadopi proseson. Yang songoni dia kana marlas ni roha ala ulang tahun perkawinan nang songoni Tuhan ulang tahun kelahiran. Naso huguari hami ganu bersada-sada ale Jehovah sian asini ramdo di jalo nasidai atong martangi yang hami setong atong ani bagas joromon herbak ko tangami Tuhan. Pasu-pasu pardong asaripian nasida jala pasu-pasu ngulu nasida pasu-pasu rumah tanggana alay lumobi Tuhan lam tabay panguloy nasida diho nang songoni dia karuas ni huriam na di bagasan parukilon ala ni hamatean parsirangon secara khusus di keluarga ni inang nami Nyonya Tobing Boru Huta Barat di naposom inang nami situa Brigida Lumban Tobing ala habor hatan ni yanakon nasida iboto nasida amanami amang Kemal Tobing tutang amuma upasa tami keluarga besar Tuhan haul menasida dao ni pakilalan ni inang nami na iko pabor haton anak kona HP ibana nung ngamace di loko gajang ni umur asa tarapul ibana tua jala margogo ibana madalani ari-ari nguluna atong sato matang yang nami dinamulak kami anon sa tonga-tonga ni bagas joromon tuho mau pasat kami daging nang tod dinami mga saon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Hurian itu hatta tapasa mapiliata marit de mahita. Kehidupan Joni Kristus terus ditano bataki isena sume ahon hosa ise makoko dongani ita sude nang marane nang dileleda haposan ma Olong Yesus Tuhani nau saut malua doni bahe amanang ina Rimay ka jong-jong ita sude nai marade nang beleda aposan mo Hurian na hinaholongan ni debata tatangyokon ma peliata tujolo ni debata ale debata amanami na di banua gijang kodo haroruan ni saluhut si leo-leo na dinggado na sa ulibasa na mauliutus hupasat ami masian na niliomi tuhami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparehase yang hami pelianon patibulhon harajon mitonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni sileo-leo mituhami asalam girgir hai madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Nasana nilewoni tonironi pamataku osado gogoki roni
gijang, say pinarbadia ma goarmo, say ro maharajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan lamar dosa tuhami. Unang kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Dona puna raja Rodi hasanapun saleleng mileleng Hurian natinobus ni Tuhata, mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena, tutodi munabe. Amen. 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 Hurian itu hata nang damang dainang haanggi pinaribot nadong di tonga-tonga ni bagas joroon nang di bagas tabe manang di dia pehita maringanan upasatami masudehami namarobas di bagasan manogoton selama hari minggu madi tasaluna saya itu hata ma nama nugu-nugu jala mamasu-masu hita horas ma dihamu saluhut na kadamang dainang.